Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai. Yua lu kơ tơlơi ană čar kơmar ƀuôn sang ta tơlơi pơhiăp ră ruai kơ tui duah kiăng nao hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn met wa ah, tơlơi anai kâo kiăng nao hăng tơlơi ră ruai tlaih čun kơ abih bang kơ hơdră, laih dơ̆ng brơi ta thâo mưn, brơi ta thâo pơkra, brơi ta thâo djơ̆. Mơ̆ng pă ta djơ̆, mơ̆ng pă ta thâo pơkra, mơ̆ng ƀơi ta rơbat mă bruă gêh găl hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih lĕ ƀuôn sang kơ ta pô bah. Anŭn anai kâo kơčưm nao ră ruai met wa, kâo tlaih čun mă biă hăng tơlơi hơdip. Yua anŭn lu lu mơnuih ƀuôn sang, lu lu mơnuih plei pla, lu lu mơnuih tơpul djă bruă. Đa ƀu khĭn lĕ ôh, jao kơ Ơi Adai. Đa đa lĕ, lĕ huĭ kơ rŭng. Đa đa ƀu dưi lĕ ôh, yua bruă ñu prŏng laih, yua ñu tha laih. Ta anăm lĕ kơ ñu ôh. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng ră ruai anai, brơi ta thâo. Kâo ƀu hmâo tŭ ta đaŏ met wa. Lu yơh mơnuih ta lĕ, ta đaŏ ta jao kơ Ơi Adai yơh. Ta jao Ơi Adai. Ta jao Ơi Adai đôč. Ta ƀu pơdah, ta ƀu rơkâo ôh. Hiư̆m pă, Ơi Adai ñu thâo mơ̆? Ơi Adai ñu thâo. Ơi Adai ñu lĕ abih bang wơ̆t kâo wơ̆t ih met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Hlơi tui duah či hmâo. Hlơi rơkâo či ƀuh, hlơi khŏk pơmăng či pŏk brơi anai yơh. Tơlơi Ơi Adai, mơsĕ anŭn yơh. Laih dơ̆ng Ơi Adai pă hăng tơlơi khăp, pă tơlơi pap. Ơi Adai tơlơi khăp, tơlơi pap, ƀu hmâo tơhnal ôh. Ơi Adai, mơsĕ anŭn. Ih ƀuh abih bang dram gơnam lŏn ala anai, Ơi Adai sel mơ̆ jing. Ƀu hmâo rơngiă prăk. Mơnuih ta rơngiă apui. Rơngiă prăk mă ih yua. Nao mă ia, kra ia, ăt prăk mơ̆. Ngă angin, ăt prăk mơ̆. Mơnuih ta ngă. Prăk sel đôč. Samơ̆ dram gơnam Ơi Adai, hrŏ prăk met wa, mơ̆ hrŏ. Anŭn Ơi Adai ñu khăp pap prŏng biă mă kơ abih bang. Mơ̆ng djŏp mơnuih. Hlơi hơdip ƀơi rŏng lŏn. Ơi Adai khăp. Ta thâo laih Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap. Wơ̆t ta soh, wơ̆t anŭn Ơi Adai ñu pap. Ih thâo laih, ih đaŏ, Ơi Adai ñu khăp ih. Ih soh, Ơi Adai ñu pap brơi. Samơ̆ ih ƀuh pô pơhiăp Ơi Adai ñu pap anai yơh. Met wa. Ih ƀu kiăng kơhmal tah. Tui hloi ih kiăng ngă Ơi Adai ñu pap mơ̆. Ih dŏ pơdjai mơnuih, ih dŏ tlĕ pơyŭ, ih dŏ tlĕ dŏp, ih lĕ kâo ngă anai tơ mơ̆ kâo hơdip lŏn ala anai. Ơi Adai ñu pap mơ̆. Yua Ơi Adai khăp, tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng. Anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lu mơta met wa ană tring čar kơmar ta. Ƀuh pap brơi yơh kơ ñu, ñu soh. Ñu tha laih. Ih ƀuh laih ñu tha. Ñu hiăp, ñu ngă, ih ƀu kiăng lĕ pap brơi kơ ñu yua ñu tha. Ñu dŏ kơtưn nanao yơh, tơdah ih ƀu hmâo lĕ, ñu kơtưn nanao laih. Ta đaŏ Ơi Adai kơ. Ta pap laih. Tơlơi pap mơ̆ng ta hmâo. Pap tal sa, ih pap tal dua, ih pap tal klâo, ih pap, pap nanao. Samơ̆ ñu ƀu thâo plih hiư̆m pă, ƀuh ih pơkra tơlơi phiăn yơh. Ih weh đuaĭ ñu anŭn. Anăm čĕ kiăm kơ ñu tlah. Brơi ñu ƀuh, brơi ñu thâo. Ƀu djơ̆ ih pap, ih dŏ jă nanao kơ ñu, dŏ bơni kơ ñu mơ̆. Ñu hiăp soh ih lĕ djơ̆ mơ̆. Ñu ngă ƀu djơ̆ ih lĕ hiam mơ̆. Ñu puăi ƀu klă ih lĕ djơ̆ mơ̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn jing ta pô pơrăm ñu. Wơ̆t tha wơ̆t đai. Ƀu djơ̆ ta lĕ. Anŭn kah ñu thâo kơna. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ơi, Ơi Adai, Ơi Adai hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai mơ̆ng ngŏ ôh lĕ kơ ta ôh, ŏng anai soh yơh mơ̆. Mơnuih tơdang mơnuih met wa. Pơlaĭ nao rai. Anŭn yơh. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klôm, kơmơi ruă ruai ayŏng adơi plei pla ta pap brơi kơ ñu. Tui cộng sản ñu mă lŏn ta pap brơi kơ ñu yơh. Ƀudah pap brơi kơ ñu hiư̆m pă lĕ, ñu dơ̆ng ngă ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, tơpul luật tơlơi phiăn hmâo mơ̆n. Tơlơi phiăn hơdip čăm mơnuih. Tal sa ih pap, tal dua ih pap, tal klâo ih pap, tal pă ih pơkra yơh. Luật Ơi Adai ñu khăp pap ta anŭn mơ̆n met wa. Yua anŭn ta hơdip ƀơi lŏn anai abih bang bruă ta khŏm thâo kơhmal. Ta khŏm thâo pơkra, ta khŏm thâo lĕ. Anŭn lĕ kơmơi, lu ayŏng adơi ƀuh ƀing gih hiăp anŭn ƀing gih pơpap ƀơi mơnuih păn. Mơi pap, mơi yua ƀu djơ̆ mơi pap, yua mơi pap yơh mơi pơdah tơlơi hiăp. Yua mơi pap yơh mơi thâo kiăng ñu thâo plih pran jua ayŏng adơi mơi pap lah. Kiăng ñu thâo plih. Tơdah ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn arăng, brơi ñu thâo plih. Tơdah ñu thâo ngă sat ană ƀôn sang arăng mơ̆n, ană ƀôn sang ta mơ̆n ñu tlôn, brơi ñu kơdŭn. Brơi ñu anăm tŭ ngă nanao. Tơdah ñu ngă nanao tơ anŭn, arăng hmâo biện pháp arăng pơkra tơ ñu. Mơ̆ng anai arăng ka pơkra, samơ̆ mơi tŭ čih lĕ anăn hmâo hră. Mơi dŏ lăng kơ ñu wơ̆t công an huyện, wơ̆t công an tỉnh, wơ̆t ƀing xã ƀôn sang plơi pla, wơ̆t mơnuih sĭt brek. Hlơi ngă ƀu djơ̆ tơpul ta, tŭ mă bruă hơnai arăng tŭ djă lui. Hlơi tŭ djă anai anai. Abih bang ană ƀôn sang ta djă lui. Yua hơget lĕ kâo lĕ abih bang ană ƀôn sang. Djai kâo pô dih djă, djai pô dih, pô dih djă, djai pô dih pô dih djă. Mơ̆ng anŭn ñu hră ñu ƀu thâo abih. Ta anăm mĭn ƀuh čang čê anai kâo đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai pap lĕ kâo lah. Tơpul ta lĕ Ơi Adai ñu pap. Ƀuh kơ Việt Minh ñu nao pơtă tăm ñu pă, ñu mă ñu čăm ƀing ih tăm, ñu tui anai ih ƀơi sang jơnum ñu tăm. Ñu mă rup trah tăm ih lĕ kâo Ơi Adai pap, kâo ih kơkuh ih ƀơi anŭn tăm ñu pă Ơi Adai ñu pap. Ơi Adai hmâo pap ta ôh. Ih thâo lĕ ană soh. Arăng tah ih, ih nao čut čut mă ih lĕ ih tơ Ơi Adai pap mă kâo yua kâo dŏ ta ƀơi rơngai rơngai sat kơ kâo. Kâo kơkuh kơ rup trah anai arăng pap kơ kâo. Ih ƀuh yơh. Ih anŭn lĕ jing ih kơkuh rup trah anŭn, ih jing mơnuih lŏn ala, ih ƀu jing mơnuih Ơi Adai ôh. Abih bang tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Khŏm thâo krăn pơñen tơlơi hơdip ta mơ̆n ƀă. Anŭn yơh tơ ih lăng rup pơtlon ih ƀuh laih. Hăng tơlơi ngă sat tơlơi đaŏ sa đôč. Ih ƀuh yơh. Lu kơ brơi arăng dŏ pap, brơi pap, pap. Ơi Adai ñu pap djai yơh. Samơ̆ Ơi Adai ñu pap lĕ ih ƀu thâo pơkra, ih ƀu thâo plih ôh. Ñu pă, ñu či mă bruă kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn, war pui ñu hmâo laih. Mơnuih ƀơi lŏn ala anai sang krư̆ ñu hmâo laih. Anih pơdjai ñu hmâo laih. Ƀai jai kơ Ơi Adai. Mơ̆ yơh. Ta thâo lĕ Ơi Adai ñu pap, ta lợi dụng Ơi Adai pap anai yơh ta ngă tui lĕ kơ ngă. Tơlơi dăp kơ tơlơi dăp, tơlơi pơyô kơ tơlơi pơyô, pơdjai mơnuih kơ pơdjai mơnuih yơh. Ta lĕ Ơi Adai kâo đaŏ lĕ Ơi Adai pap mơ̆ kâo. Mơ̆, mĕt wa. Yua anŭn kơ tơlơi hơdip tơpul, abih bang mơnuih jŏng djai hơdip lŏn ala anai. Ta khŏm thâo krăn kơ bruă Ơi Adai pap. Ta thâo krăn kơ tơlơi mă bruă ta krăp mơnit mông krăp ƀlĕ. Brơi arăng thâo pap kơ ta. Abih bang ƀu hmâo pô hlơi ôh hiam klă. Samơ̆ tơlơi sat ta lĕ brơi ta thâo plih. Trên đời này Yuan pia là không có ai hoàn hảo anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn wơ̆t ih ñu yua hành động vì đức tin. Ăn năn hối cải, anŭn kơ Ơi Adai ñu pap. Pô hră Rôm ñu mơ̆ lĕ mơ̆. Mĕt wa. Tê thâo. Čăn 13 ƀu lĕ dah ñu pơdah. Mă mơ̆ng lĕ 5 truh lĕ 6 lĕ 7 ñu pă. Ring jia năng ring jia mơ̆. Gưt năng gưt, tui năng tui mơ̆. Ih ƀuh yơh. Pơhiăp Ơi Adai lĕ. Ƀu djơ̆ ôh. Tui pơplĕ, tui pơplĕ. Pia ƀu djơ̆ gưt pơplĕ, gưt pơplĕ. Ƀu djơ̆ tuh jia ñu tuh pơplĕ, tuh pơplĕ. Kăn djơ̆ ñu khăp năng ñu. Tơpul ta lĕ ta hơdip hăng ia yơh anai. Ia hmâo tơlơi hơdip. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng hmâo tơlơi hơdip. Yua tơ anŭn ia ih thâo tơlơi hơdip, ih ñum rơkiao hơnơ̆ng ih djai mơ̆. Kâo mơ̆ blang kơ tơlơi pap anŭn. Ih thâo lĕ ia mơ̆ tui ia ih tơlơi hơdip, ih hmâo ia kơ ih hơdip anai yơh. Hmâo asơi huă kơ ih hơdip mơ̆ng dua anŭn. Ih thâo lĕ ia hmâo tơlơi hơdip, ih ñum ha čô, ih ñum sa mơtô ñu hơwăt, ih ñum 1 lit, ih ñum lu. Ih ñum anŏ 10 lit hơwăt, ih ngŏk ih djai yơh. Tơlơi hơdip ta ƀar la hmâo pha ria ôh. Ta lĕ Ơi Adai pap kâo, kâo tui hlơi kâo ngă anai. Ta ngă kơsăm ta djai yơh. Ta dŏ ƀơi tơlơi phiăn lŏn ala dơ̆ng. Tơlơi phiăn lŏn ala kơ kai mơ̆ tơlơi phiăn mơ̆ng lŏn ala. Arăng lĕ ih lui, mrô sa, mrô dua, mrô klâo, arăng lĕ ih pă čơ̆ dơni hŏ. Arăng ƀu pap ih klâo trĕč anŭn pap ih. Tơ ih ngă tal pă, arăng mă anŭn krư̆ ih, tơ hing ih, ƀu đa hŏk trung thân ih. Kiăng tơ bruă ih ngă. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Abih bang tơlơi pap. Yua anŭn kơ mơi ră anai mơi dŏ ƀuah, mơi dŏ lĕ ƀu djơ̆ mơi ƀuah. Lu ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm ƀuah kơ ñu, pap kơ ñu yơh. Ơi Adai. Jao Ơi Adai yơh. Tơlơi jao Ơi Adai lĕ. Ih thâo ƀuh ñu ôh, ih ƀu thâo lĕ ñu ôh. Ƀu yơh. Tơdah jao Ơi Adai, ƀuh yơh abih bang mơ̆ng rơnŭk đưm truh tar anai hiư̆m pă. Tơdah lĕ jao Ơi Adai. Mơ̆ng kơ tơkeng iâu laĭ Ơi Adai. Ih iâu laĭ dah, ih iâu laĭ đôč ih ƀu nao hiư̆m pă. Jing mơ̆. Ơi Adai ră anai ñu brơi rĭm čô ană mơnuih. Ơi Adai brơi tơlơi thâo phara phara, Yuan gah đe lĕ mơdê mơdê. Đa thâo ră rê, ră ruai, đa thâo čŏ ngui, đa thâo tơlơi mŭñ, đa thâo tơlơi tŭ jum, đa hmâo tơlơi gum gôp, đa hmâo tơlơi pơyơr. Lu mơta. Anai yơh. Yua anŭn kâo pơdah ƀơi rup ih lăng rup pơtlon anai mĕt wa ƀôn sang. kơ tơlơi khăp pap, abih bang bruă. Ta ƀu dưi gưt ôh kơ ƀing roh ƀing sat ƀai. Ta ƀu hmư̆ ôh ƀing plŏm ƀlŏr. Anăm pơmĭn lĕ ta đaŏ Ơi Adai ta pap brơi abih bang hmâo. Pap năng pap, tui năng tui, gưt năng gưt mơ̆n. Kơ abih bang hăng tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ta ih thâo ih đaŏ ih jao kơ abih lĕ jao Ơi Adai, jao Ơi Adai. Ơi Adai hmâo Ơi Adai dŏ rĭm čô kơ ană mơnuih laih. Mơnuih dang mơnuih. Pơmă bruă ră anai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai juă ră mơ̆ng rơngit tơdah trŭn ră lĕ ih anai plih wĕ anai plih anai hmâo ôh met wa. Ơi Adai mơnuih brơi mơnuih dang mơnuih mơ̆n. Yua anŭn. Yua kơ lĕ mơnuih dang mơnuih ta ƀuh laih. Ta thâo laih. Mơ̆ng hlâo dih kơđuh ta anai. Ta lĕ ta kâo pô hŏn ta pŭk tê kâo đaŏ anŭn kâo tlaih yơh, dah kâo ngă soh kâo tlaih mơ̆n. Ih soh Ơi Adai ih tlaih mơ̆n samơ̆ ih khŏm kơ hmâo. Ih soh mă ih ƀu ngă kơ hmâo ôh hiư̆m pă ih tlaih mơ̆n. Ih ƀu tlaih. Yua dah rĭm čô mơnuih soh sel lơi, ƀu hmâo pô hlơi hiam. Soh, samơ̆ tơlơi soh anŭn lĕ, ta khŏm thâo kơhma̱l. Ơi Adai ñu pơtlaih ta. Soh dŏ soh, soh dŏ soh, mơ̆ tui hrơi anai tlĕ piu kơ tơlơi pap. Ơi Adai pap ră yơh. Gih tlĕ piu kơ tơlơi pap, kơdih tlĕ piu kơ tơlơi pap, kơdih kơ tơlơi piu, pơñen mơnuih kơ tơlơi pap. Pap nanao yơh, hiư̆m pă tlaih mơ̆. Ta ƀu hmâo tlaih ôh met wa. Yua anŭn tơlơi kơmơi mơthưr, kơ abih bang kơ tơlơi khăp pap kơ ană ƀôn sang tui duah tơña. Ta pap brơi kơ ñu yơh, pap kơ ñu yơh. Yuan mă lŏn ala ta pap brơi kơ ñu mơ̆, brơi yơh Yuan lŏn ala ta. Wơ̆t tơ pơ Mi tơ, wơ̆t pơ Prăng, wơ̆t pơ Thái Lan, wơ̆t Campuchia, ta pap brơi kơ ñu. Hiư̆m pă ta hmâo mơ̆ thâo lŏn. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă rơnŭk rơnua mơ̆. Ră anai, čăm piêng tơ amĭ ama, mă krư̆ ayŏng adơi, prai ayŏng kơnung djuai ta, hiư̆m pă. Ta tơgŭ pap hiư̆m pă. Yua anŭn anai tơlơi anai kơ abih bang bruă. Pap năng pap, tui năng tui, gưt năng gưt, hmư̆ năng gưt hmư̆ mơ̆n. Anŭn mĭ ma, plơi pla. Anŭn tơlơi mơi kâo ră ruai, tơlơi čun anŭn. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, mĭ ma kâo đung hiăp ră ruai kơ tơlơi khăp pap, yua dah lu ayŏng adơi ta plơi pla ană čar kâo mă ta pap ñu, ñu tha laih, ñu hiăp plĕ, hiăp plĕ ta anăm tui kơ ñu ôh. Samơ̆ ih anăm tui kơ ñu ôh, tơdah ih hmâo găn ñu, hmâo lĕ ñu ƀă ñu dŏ kơtưn. Mơ̆ng anŭn hlơi răm, ih pô mă răm, ƀu yơh. Ih khŏm lĕ kơ ñu. Sơdai năng sơdai mơ̆ ih gưt. Tha năng tha mơ̆ ih gưt. Ih gưt kơ tha ih gưt, ih lŏ akŭ kơ ñu tha. Samơ̆ tơlơi hiăp ñu ƀu djơ̆ ih gưt mơ̆. Ih anăm gưt kơ ñu. Tơlơi hiăp ñu ñik ñak ih anai, pơrai ih anai, pơtah pran jua ih anai. Ih anăm tui kơ ñu, ih có quyền ih phản ánh kơ tơlơi hiăp pơdah. Hil tơlơi hiăp ñu anŭn. Samơ̆ ih kơmpŭ kơ ñu lĕ kơmpŭ yua ñu tha. Anŭn ră lĕ sơdai năng sơdai. Ih kơmpŭ. Tha dăng tha mơ̆ kơmpŭ. Ƀu djơ̆ ƀuh tha ñu pai măt thâo tơlơi ƀôdah hiăp tơ ča, hiăp čăt, hiăp tŏh anai ča ča, čoh čăt tơ kơmpŭ mơ̆ kơ ñu. Hmâo kơmpŭ kơ tơlơi anŭn. Ih kơmpŭ kơ mơnuih ñu kơmpŭ, samơ̆ tơlơi hiăp ih kơmpŭ, anăm kơmpŭ. Yua ñu soh laih, ñu abih bang bruă ñu lĕ luh hăng yang sat plư tơ ñu, ñu lĕ luh hăng Yuan prăk Yuan klin plư tơ ñu, anŭn ta anăm tui ih. Mơsĕ anŭn kâo čih tŭ anŭn kâo ruai tơlơi čun anai, pô hlơi hiăp, pô hlơi ră ruai, pô hlơi pô ñu thâo mơ̆ kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ pă, ƀu djơ̆ kâo lĕ tar ƀar mơnuih, mơ̆ng anŭn hmâo đa số đôč. Tơlơi tui duah tui tơña kiăng tơlơi ta pap brơi kơ ƀing soh sat. Ta mơnăng pap kơ ñu, abih bang bruă ñu ngă ñu sơpă mă. Bơni ră ƀă anih, bye bye.